Gorífor din aijja aiccé. Age zibá néki manúic ókkolé ekkán ki goittó, fattíkko goittó, forók gorítou, din yían onorá ehón loiyóre monot gorí faribá. Zeéilla néki Arkánor mazé tákite nizor éçe dán dúaito núaiyé dé, nizor gudáttu, nizor hañçíttu oinna kiyóre áñçito nóde. Kiyólla áñçito nóde en hoilé, tui añáre deká dán dúaito núaiyós en hoiyóre. Te ótolla bóli mor báiyain, onorá ek thaimor mazé ze gorif ókkolóre, ze cóñço thiañ foicá hom, ítarare íñca goijjíla, báiyain íine aziya eçé keéngoríyoré soli farer, hoilla gorí soledde, onorá soó. Onorár eddin thaim aiccíl, ziyán néki one ekkán opportunity faáila dé, thaim yíanor mazé one zeéilla néki dán dúaito núaiyé dé, ítarar ail bái áñitto nódo, ítarar hañçí bái áñitto nódo, ítarar foñt bái áñitto nódo. Aziya yó éilla onoré dahái dahái íbayé kural mas óredde, hórol mas óredde, buáñ baiththá aní aní hádde, onor uçánor mazé keñçagín féladde, onottú keén lage? One aziyáttu loti sínta goríba de, aññí eddin ítarare éilla íñca goríyoré aiccílam dé, ottór mazé ítará hóilla hoctór mazé aiccíl, yían ehón buzí farór. One zodi ki prokkíto uggúa Ruáingga musólman bái óiye dé óile, e hotá yían ói ki noó, komentor mazé zanai aibá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.